Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah biniyatil qabul wa tamami kulli su'li wal ma'mul wa salahi sa'ni zahiran wa batinan bidin wa dunya wal akhirah. Dafi'atan li kulli sarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li walidina wa li awladina wa li masaikhina wa li ustajina wa li man habana fi sana ilaina wa li jamil muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'min bila mihnatin lam tihanin biki sayyidi wa ladi adnan wa li kunyatin salihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil 'azim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dalam kesempatan ini, marilah kita mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya yang diberikan kepada kita semua, sehingga kita bisa berhadir di tempat yang penuh berkah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan kita diberikan berkah dan keselamatan dunia akhirat, dikabulkan seluruh hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu jemaah masjid dan kaum muslimin muslimat sekalian. Alhamdulillah kita telah bisa berada kembali, yaitu di 10 akhir daripada bulan Ramadan. Di 10 akhir ini adalah merupakan tingkat amaliyah yang tinggi. Seluruh amal ibadah pun dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala itu memberikan suatu penjelasan. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Di dalam ayat itu menjelaskan, sesungguhnya kata Allah, kami telah menurunkan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, itu kami menurunkan yang disebut dengan Lailatul Qadar. Apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadar itu dijelaskan lagi, khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Kenapa lebih baik pada 1000 bulan pada malam itu? Dijelaskan oleh ayat yang berikutnya. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tanazzalul malaikah, karena pada malam itu malaikat turunan. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim, itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka bawa? Itu membawa seluruh perkara-perkara untuk umat di dunia ini. Sekarang kita akan membahas kenapa ia dinamakan Lailatul Qadar. Yang pertama, samaitu Lailatul Qadri li'anna fiha taqdirul umur wal ahkam wal arzaq
wala ajal wa may yakunu fi tilka sanah ila misli hadhihi lailah minas sanatil muqabbilati bi qadrillahi ta'ala fi biladihi wa ibadihi. Dinamakan Lailatul Qadar itu yang pertama karena bahwasanya pada malam itu Allah Subhanahu wa taala memberikan ketentuan yang pertama al-umur, seluruh perkara-perkara umat. Yang kedua wal ahkam, seluruh peraturan-peraturan. Yang ketiga wal arzaq, rizki-rizki. Kemudian yang berikutnya wal ajal, dan ajal-ajal manusia. Jadi malam Lailatul Qadar itu ditentukan sudah. Ini perkara-perkara umat, seluruh hukum yang berlaku, kemudian rezeki ini dan ajal. Jadi sudah ditentukan oleh Allah. Adapun yang kedua, di dalam tafsir Al-Lubab, wa inna ma samaitu Lailatul Qadar, sesungguhnya dinamai sumiyat Lailatul Qadar, dinamai daripada Lailatul Qadar itu li'annaha yaqdiru fiha al-umur wal ahkam kulluha fi tilka sanah ila sanatil qabilah. Karena pada malam itu juga disebutkan bahwasanya pada malam itu ditetapkan seluruh perkara dan hukum seluruhnya untuk kepentingan 1 tahun hingga tahun berikutnya. Summa tusalimu dabrati daftarur rahmat wal azab ila Jibril. Nah, lalu di malam itu dibagilah perkara tadi, siapa yang mengurusinya. Daftarur rahmat wal azab, yang mengurus di bidang rahmat dan masalah ajab, ila Jibril alaihi salam, itu diberikan kepada malaikat Jibril. Wa daftarun nabati wal arzaq ila Mikail alaihi salam. Adapun bidang tumbuh-tumbuhan dan rezeki itu diserahkan kepada Mikail. Wa daftarul amtar warriyah, dan masalah daftar hubungan dengan hujan dan angin ini ila Israfil. Ini jadi Israfil punya urusan itu. Jadi mengatur angin Israfil. Jadi malam Lailatul Qadar itu ditentukan dulu. Cuma sebuting tugas Israfil yang belum dijulung, maniop trompet. Bila maniop nih itu dijulung, habis deh kisah. Jadi anginnya aja nih. Nah ini. Wa daftarul qabdur ruh wal inqada'ul azal, itu ila Israil. Adapun nang urusan daripada ini daftar roh, mencabut roh, ini mengurusi masalah roh dan masalah ajal, itu Israil. Nah di malam itu ditetapkanlah nang maurusi. Nah jadi malaikat nang maurusi itu semua ini itu pada malam Lailatul Qadar itu ditetapkan. Nih itu nang kita panggil tiap subuh nang riwayatnya tadi. Karena pajar maka kada disebut semuaan malaikat aja. Nah kalau bawirid tadi Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil, 4 malaikat tuh nang dipanggil, nang lainnya kenapa kada dipanggil? Karena nang 4 malaikat itulah bertugas dalam 1 tahun menentukan hukum perkara dan seluruh ajar dan seluruh rezeki.
Nah makanya subuh itu kita bapak panggil nih, bertawasul kepada empat. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirna minan nar. Nah itu ada hubungannya dengan Lailatul Qadar. Adapun yang ketiga, al-qadru bima'na ad-daiq, bahwa Lailatul Qadar itu mempunyai makna sempit. Kenapa dikatakan sempit? Li'annal arda tudaiku tilkal lailatil kasratin nuzulil malaikah alaihi salam. Karena bahwasanya pada malam Lailatul Qadar itulah bumi ini sempit. Bahasa kita tudaik itu adalah sasak. Kenapa jadi sasak? Ini tanazzalul malaikah, karena malaikat itu turunan. Pada malam Lailatul Qadar itu turunan seluruh malaikat. Ini sehingga malam Lailatul Qadar itu disebut juga dinamakan itu sempit. Artinya saking banyaknya malaikat. Dengan turunnya para malaikat itulah ini disebutkan tanazzalul malaikatu warrah. Kenapa pada malaikat itu turunan pada malam itu? Sampai kapan? Hatta matla'il fajar, hingga sampai terbit fajar. Di dalam kitab disebutkan fa iza tala'al fajar, apabila nanti telah terbit fajar fi lailatul qadri, pada malam Lailatul Qadar. Artinya malam itu terjadilah Lailatul Qadar. Maka setelah terbit fajar, artinya subuh, nada Jibril alaihi wasallam maka berpanggillah malaikat Jibril alaihissalam, ya ma'syaral malaikah ar-rahilur rahil. Ini artinya berkumpullah semuanya, ini ada pemberitahuan. Wa yaquluna ya Jibril ma sana Allah bil muslimin fi hadhil lailah. Lalu malaikat yang lain berkata, hai Jibril, apakah yang Allah berikan kepada orang muslimin pada ini malam tadi, malam Lailatul Qadar, min ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam, kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu lahum, maka Allah Subhanahu wa taala pun ini memberikan penjelasan. Innallaha ta'ala nazru ilaihi birahmah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala pada malam Lailatul Qadar itu memberikan pandangan rahmat kepada seluruh umat pada malam itu. Wa 'afa anhum, memaafkan mereka. Wa ghafara lahum, memberikan keampunan kepada mereka. Illa arba'atun nafar, kecuali ada 4 golongan nang kadada dapat. Jadi rahmat Allah itu diberikan dahulu banyak pada, cuma ada 4 nang kada dapat. Malam Lailatul Qadar nang Allah SWT menurunkan rahmat, nang rahmat itu dibawa oleh para malaikat, sehingga malaikat itu saking banyaknya turun pada malam itu, sehingga dinamakan bumi ini sampai sasak dengan para malaikat. Cuma kita ini kada diberikan oleh Allah kemampuan melihat para malaikat itu. Jika melihat pian
kada hendak begawi lagi. Ini Allah menurunkan rahmat pada malam itu, tetapi ada 4 golongan yang tidak akan mendapatkan rahmat itu. Qalu man haula'il arba'ah, siapakah orang-orang yang 4 golongan itu? Qala, yang pertama, mudminul khamar, orang yang minum khamar. Khamar ini bahasa bahari. Kalau wayah ini kada hamar ngarannya. Ini kalau bahari itu khamar ini sesuatu yang memabukkan, membuat orang teler. Nah, kalau wayah ini dikiaskan dengan khamar itu sesuatu yang memabukkan. Whisky, brandy, ini minuman-minuman. Apalagi narkoba, sabu-sabu. Ini atau benda yang baik untuk kesehatan dirakit-rakit supaya kayak hamar juga mampu. Nukar ini kada ada duitnya, nukar itu kada ada duitnya, dirakit aja sudah. Nah, ini banyak saking camohnya itu, kayaknya berpikir untuk mabuk lihai. Iyan disebut obat rakitan. Paramek ini buat bermacam-macam obat, buat dalam spray, buat di dalam spray tos kinum teler mabuk. Pada tahun apa tuh yang dianjir itu beli masuk ke rumah sakit ulin, bertiga langsung mati. Nang saikong kada mati tapi picak. Dia kan mati hasa kali. Nah, ini marakit. Ini atau sesuatu yang tidak sepantasnya untuk dimakan dan dihiut. Didakitnya juga lem nang seharusnya lem tugasan tambal menambal itu dibuat di dalam wadah plastik halus, plastik es, buat hendak di kantong. Jadi hendak di kantong. Jadi bila berjalan tuh kayak ini, kita satu tomat nih di sini, mahyot, nya di sini bandak, mahyot, ini teler, ini, nah ini teler. Nah itu tuh kada pacang mendapat rahmat Allah malam Lailatul Qadar tuh. Atau berniat memakan sesuatu obat. Nah memang obat itu untuk kesehatan tapi diatur. Misal distro itu obat batuk. Makannya halus saja obatnya. Mau makannya itu sebiji tapi aturan. Ada resep dokter dah mau makannya 3 kali sehari tapi sebiji. Nah D-nya kada 20 biji. Nah langsung teler mabok. Ini dicekal obat distro di poskes kada boleh lagi. Bila ada minta terlalu banyak obat ni berarti lain tujuannya orang nang ini. Nah, sekalinya obat tulang diuntingnya. Obat jin yang disebut dengan obat jinit. Obat jinit itu obat orang penyakit tuh tulang. Dimakannya dengan itu teler pulang. Nah ini. Nah jadi kiasan khamar itu sesuatu yang dirakit-rakit mengakibatkan mabuk. Wa kullu muskirimin haramun. Maka ia hukumnya haram dan malam Lailatul Qadar ia tidak akan mendapatkan rahmat Allah. Makanya yang demikian itu. Tetapi kalau istilah sabu-sabu dan narkoba itu memabukkan.
Tapi kalau makanya disebut dengan penyalahgunaan obat. Berarti obat itu ada nang kada salah guna. Kalau inya kada salah guna, berarti hukumnya halal. Biasanya orang misalnya bubuhan dokter psikiater, biasanya orang-orang nang minta kada mau guring lagi nih. Nah, 3 hari 3 malam kada mau guring. Bila bapijim model ayat datangan macam-macam, halusinasi ini hidup. Kenapa? Karena terlalu banyak nang dipikirkan. Asalnya emosi, banyak nang dipikirkan kada sing tuntung-tuntungan, stres. Ini kada sing tuntung-tuntungan lagi nang dipikirkan, depresi. Kalau sudah depresi ini bahaya benar. Makanya bila mina kada tapi mau guring lagi itu sudah baubat aja encap lagi. Ini bila sudah nang mina bila berpikir tuh macam-macam halusinasi. Sesuatu nang belum terjadi seakan-akan pasti terjadi. Kebanyakan hutang. Padahal kada ada orang nang menagih. Seakan-akan sudah datangan orang menagih. Nah, stres saja. Nauzubillah. Makanya beberapa bulan nang silam 2 bulan nih sungai kita di Alalak nih di palasnya taros. 2 sudah nama malas. Bulan dahulunya kan di bawah jembatan Basit. Nah ini nang minggu dahulunya itu Pejarat Betis lawan Tim Barat Decing. Lawan Tim Barat Decing. Itu bergugur lagi itu di Barangas. Sebelum betajon di Tim Barat Betisnya bawa siat holo supaya mama abah malu nasihakan hutang kok. Nauzubillah min jalil. Kenapa sampai demikian? Ya itu tadi sampai kepada tingkatan depresi. Jadi kita bila kada tuh, makanya di dalam Lailatul Qadar ini rezeki sudah Allah yang tentukan, roh sudah ditentukan, azal sudah ditentukan. Kita berikhtiar. Ikhtiar itu gunakan ikhtiar yang lurus-lurus saja. Konsep rezeki itu bahimat pun kita mencari dengan jalan yang haram, tetap saja ada lebih juinya, tetap saya itu juga. Artinya bulan bin supulan ini rezekinya telah ditentukan Allah. Misal 100 miliar selama hidupnya, bahimat ini jalan haram tetap 100 miliar juga. Istiqamah di jalan yang benar tetap 100 miliar juga. Jangan filosofisnya itu menggunakan seperti api. Api itu jar bila talalu lurus benar ada menyala. Kalau orang menyalai api di kawah, namun lurus diandaki aja bubujur gitu kan menyala api itu. Tapi bila menyorong kayunya sebelah sini, sana sebelah sini, lakas menggurak. Artinya kiri kanan, muka belakang. Ini jerulan kalau filosofis itu ya nang supaya lakas dimakan api neraka. Nah ini. Jadi konsep rezeki itu cuma kita tetap disuruh berikhtiar dan berusaha. Pantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Tetap berusaha, jangan kada berusaha. Bertebaranlah di muka bumi ini. Cari usaha itu. Disitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan turunnya pintu rezeki. Tapi usahanya itu harus usaha yang benar-benar karena Allah Subhanahu wa taala. Rezeki pasti diberikan oleh Allah. Ada juga kadang-kadang tapi jar tuan guru tukang sering kada berusaha, kada berdagang, kada apa. Datang taruh rezeki. Ampun orang pintu usaha dan rezekinya ilmu. Jadi sesuai kapasitasnya. Kalau pedagang keahliannya di bidang dagang.
Kalau petani, keahliannya di bidang petani. Kalau profesi di bidang profesi, ASN misalnya, pengacara, sesuai dengan kapasitasnya. Ini. Nah, disitulah Allah SWT membukakan pintu rezeki. Nah, jadi kita kembali bahwasanya orang yang tidak akan mendapatkan pintu rahmat malam Lailatul Qadar itu mudminu khamrin, minum khamar. Jadi kalau kita tarik ke zaman sekarang itu, sesuatu yang memabukkan sama hukumnya seperti khamar, karena khamar itu memabukkan. Ada juga itu kan ada yang kadar alkohol tinggi itu, nah banyu tapai. Nah ini, tapi kalau makan tapainya 1 biji, 2 biji, 3 biji itu bisa makan aja, ada apa-apa, boleh. Tapi kalau ba'astilah, banyu tapai ini ba'astilah, bertampah lawan tukang tapai, kumpulakanlah banyu tapai sebotol-botol. Nah kayaknya dikohopnya sampai sebulan nang ini, banyu tapai beras, kohop sampai sebulan, jangan dibuka-buka. Ya, sampai sebulan hanya dibuka. Waktu membuka tuh aja sudah langsung. Nah, itu tinggi kadar alkoholnya. Tapi dengan niat ini hendak pakai mabuk menggunakan itu, maka itu dihukumkan seperti khamar. Kalau orang-orang nang bahari itu kan kadang-kadang itu nang diulah orang. Banyu tapai itu ragi-ragi itu dikohop lo di dalam tajau, di lo di bawah tanah karena sampai anuhnya dibuka pulang. Nah, jadi segala sesuatu yang membabukkan itu sama sejenis hukumnya khamar pada malam Lailatul Qadar, maka mereka itu tidak akan mendapatkan rahmat Allah. Yang kedua, wa'akal walidain, orang yang durhaka dengan kedua orang tua. Ini, jadi yang durhaka kepada dua orang tua itu pada malam Lailatul Qadar, ia tidak akan mendapatkan rahmat Allah. Jadi pun kita hendak mendapatkan anugerah Lailatul Qadar itu, kalau pernah menyakitkan hati orang tua, ancap dahulu datangi, minta maaf, minta reda, hanyar ba'amalan. Ini kuitan dihinakan, ini ba'amalan dihimat malam Lailatul Qadar kada dapat. Kenapa? Ridallah fi ridal walidayya. Ridanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu terletak pada keridaan orang tua. Nah, disinilah kita toleh para ulama salaf bahari itu, sehingga mereka itu doa birrul walidain itu diletakkanlah di dalam sembahyang. Jangan tertinggal. Kenapa? Karena disinilah kunci keridaan Allah terhadap amal ibadah kita. Makanya di dalam sembahyang tuh disunatkan kita membaca doa itu di waktu akhir membaca Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum amin, Rabbi fili walidayya. Amin. Sunat karena di situ letak doa mustajab. Diandaklah doa birrul walidain, berbakti dengan kedua orang tua. Mudah-mudahan jika seandainya bahari itulah kita ada salah dengan kedua orang tua, sidin dikubur sudah mendapatkan, sehingga sidin memberikan kemaafan. Habis sembahyang diandak pulang tah, imbah tuntung kita berdoa hendak menutup, Rabbi firli walidayya wa qamar bani sagira, Rabbi firli walidayya wa qamar bani sagira, 5 kali diandak pulang doa itu. Kenapa? Supaya jangan tergolong orang-orang yang durhaka kedua orang tua. Yang kita harapkan ridha Allah di saat itu.
apabila orang tua kita masih hidup, datangi. Ada cukup dengan Rabbi Firli wali walidayya. Apabila sudah meninggal, doa selalu mengiringi. Meninggal bang sudah ini. Nah, mau sudah meninggal, doa jangan putus. Berharap aja lagi kepada Allah SWT, doa pengampunan kepada orang tua, supaya kita jangan termasuk kategori orang yang durhaka dengan kedua orang tua. Amun masih hidup, kita datangi. Ini kadang-kadang kita tulis zaman sekarang nih, nah belum lihat kita ziarah-ziarah nih, kita ziarah-ziarah tuh banyak nanta paling pian. Kenapa? Ziarah kadang-kadang kita sampai ke Jawa tolak gitu lah, kesana kemari menziarahi makam wali. Kubur Kuitan masih sabat lagi, diilangin kada. Padahal keridaannya tuh di situ letaknya. Seharusnya sebelum berangkat yang begitu jauh itu, ziarah dulu ke situ. Naba umrah misal, mudah-mudahan mendapatkan keberkahan dari Allah. Hilangi holo kubur Kuitan itu dibersihi. Minta doa, ini di situ hanyar berangkat menziarahi itu. Jadi kubur kedua orang tua itu lebih utama. Kadang-kadang kita terlalu berangkat ke sana kamari, biaya begitu banyak, kalau ke sana kamari, kubur Kuitan kada kasihangi lagi. Bahkan ada nang kada ingat lagi kubur Kuitan gitu. Di mana lih semalam kubur nang ini? Ini ulun pernah pian lagi tugas di Cirebon. Ada si Din tadi, julun kenapa pian maka di masjid aja duduk. Orang ini sama mobilan, ini datang duduk di masjid. Julun berpian anak mana? Anak meilangi kubur Kuitan jadi dia. Datang di mana? Kami datang berhaji jadi dia. Datang di Mekah. Cuma anak menziarahi kubur Kuitan. Oh jadi pian ni sudah datang aja. Sudah datang. Cuma anak menziarahi kubur Kuitan. Ujar habar di padang di situ paling hijab. Menunjukai ke pinggir sungai situ, nah dahulu ujar di situ. Ujar ulun kalau sudah kalimat ujar nih berarti sidin kada tahu juga. Ujar ulun bujurai. Di bawah pohon panggang itu kubur semua situ. Ya kebetulan kantor di Cirebon tuh di dalam sungai, dibantuin. Jadi kantor ulun pas di muka itu kubur semua di pinggir tuh, sabat jadi hutan. Ini banyak kubur di situ. Jadi jerulun bujurai, amun pian yakin saja kubur di situ, pian datangi aja ke situ. Tapi Pak Ajar sahabat pang. Boleh lejar kami di masjid sini aja menziarahi. Boleh aja lah. Padahal pian kada lapah-lapah julun. Amun magun di masjid juga jangan boleh dianjir aja julun kada usah ke sini. Magun kada sampai juga itu nah. Mun magun kada sampai juga kubur jangan boleh di rumah. Ha? Seharusnya sudah sampai situ, pikirkan. Pengertian dipikirkan, kamu sudah jadi hutan, siapa kan yang diupah? Siapa kan diupah gitu nah. Ini sampai yang demikian itu, sampai Kuitan aja kuburnya kada tagaduhi. Nah oleh sebab itulah bukti kita bakti dengan kedua orang tua itu bila sudah meninggal paling kada benar kubur sidin barang. Makanya kita di bulan Ramadan nih, hendak hari raya nih nah. Hendak hari raya. Konijar hari raya tetap jadi banjir nih. Cuma Kuitan di hulu sungai. Sebelum hari raya ini tulak hulu sungai, bersihi dahulu. Ini bersihi dahulu tulak ke sana. Jangan sampai di sana sahabat kadang-kadang menggaduhinya. Amun kira-kira kada kawa tulak ke sana, siapa nang kawa diwakili untuk tulak membersihi di sana? Telepon lah, dibersihi. Ulahakan yang ini. Kita ini kebanyakan kubur itu diulah angker gitu nah. Takutan. Apa mun sahabat? Lalu aja kan buka orang. Nah ini. Coba kadang-kadang di Jawa mun kita ziarah ulah melihat di Jawa kubur itu bersih. Diulah permanen. Nah ini diulah permanen. Ada yang menggaduhinya gitu tuh nah.
Nah, jadi yang kedua, orang yang tidak akan mendapatkan malam Lailatul Qadar itu rahmatnya Allah manakala turunan para malaikat membawa rahmat, itu kategori kedua adalah orang yang durhaka dengan kedua orang tua. Kelompok yang ketiga, waqati'ur rahim. Orang yang tidak akan mendapatkan malam Lailatul Qadar ini qati'ur rahim. Orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Bisa putus hubungan itu dengan tetangga, bisa. Bisa dengan lingkungan. Kalau dengan tetangga itu kebanyakan pian kada berawaan. Orang lain dirawasidin sepanjangan, tapi nang dihigani kada dirawasidin. Maraganya kada apa-apa. Batas tapal batas saja berebut. Tapal batas berebut. Ulun pernah datang ke kantor itu. Pak ulun hendak minta mediasi akan lah. Julun apa garang masalahnya? Ini masalah batas rumah, Pak. Jadi sekung. Masalah di atas langit tuh Pak kada ada bebetas ya. Julun apa garang kisahnya nih? Si Dini bangun rumah Pak. Nah bangun rumah ada sudah ugar nih ada ugar. Bujur sudah nah. Ini bujur sudah. Tapi nang di atasnya nang ini nah sengnya nang ini jauh ke sini Pak. Banyunya ni gugur kepada ulun nih. Sehingga nih segala ulun nih nah. Ini jenis eko nama ngaran batas tu Pak di tanah lain di atas. Ini jerulun nama ngaran batas tu mulai di tanah sampai ke atas. Itu nama ngaran batas. Karena talang ampun pian itu gugurnya kawadah orang. Ini gugurnya kawadah orang. Karena batas itulah. Nah jadi mengaran batas itu banyu gugurnya tuh pas di batas. Amun kira-kira kada kawaman siasati tergantung hujan lebatnya. Amun lebat hujan paenya tai derisnya ke sana gitu tuh nah. Namun kayak itu julun batur aja maafan kada bengangaleh. Kayak apa caranya Pak? Julun sampuakan sekali gitu nah. Nang sini sampuakan, nang sini sampuakan. Betutup inya ada kitalang gitu nah. Gugurakan ke sana damai kalau julun. Sidin rumah sidin Pak tinggi pun ulun rendah ya. Pulang tinggi julun pulang sarangkap. Ini masalah tapal batas. Ada juga batasnya berjalan. Nang batas berjalan ini banyak di perumahan. Kada berawaan biar putus silaturahim. Bila ke perumahan tuh menceleng-celeng aja parang-parang panjang nih nah masing-masing. Istilah bentangan berjalan tuh kayak ini. Nang sebelah sini kada jagau. Nang sebelah sini jagau. Jadi bila sidin marimba bentangan dikibang sidin gitu nah. Kibang. Setahun satabah mengkibang gitu nah. Bahalus bentangan. Ada nang sebelah di sini tadi ngalih jar amun bentangan halus tapalinya taros kita nah sebelah sini. Tapal. Akhirnya di sini mengibang, sini mata, lalu balik. Ada ciri pohon mangga, pohon asam tuh nah jisidin. Tuh pohon asam tuh nah bahari itu jisidin tuh di situ betas tuh, kada bergerak tuh. Ini bentangan ini sudah samiter jisidin balik. Ini. Maka samiter tuh perumahan kita biasanya panjangnya 100. Ya kalau panjang 100 rejin, panjang 100 kali pian samiter. Amun samitir mengakatnya nih berarti 100 meter. Para keseburungan sudah. Amun seburungan bangkitnya misalnya 10. Ini itu para keseburungan bangkit 10 berarti sekitar 7 balikan dah. 7 balik nang ini nama ngibadakan nang lainnya nang itu menjadi rusak, menjadi haram jadinya. Nah akibat itulah ada sengketa nang kada batuntungan disebabkan oleh tanda nang kada selesai nang ini pacang kada berawaan salawasan.
malam Lailatul Qadar ada dapat rahmat Allah. Nah jadi bila orang bertobat tuh tak bertobat, aku jangan bertobat Pak Ajar jelon apa garang karena kada berawaan itu tadi. Satu, pian baca istighfar. Yang kedua, bertobat itu pola perilaku itu kembali kepada yang benar. Bentangan nang berjalan tadi boleh kan hancur ulah batas bahasa lurusakan ke asal. Ini masalah batas nang kada selesaikan itu yang namanya taubat. Gitu. Ada juga pian nang keluarga kada berwaan pada sepedang sana kan nih. Ini biasanya kasus waris. Bila waris kada selesai diakui oleh salah satu pihak kada berwaan nih. Padahal bedang sana kan ini. Nah ini makanya sangat rumit rejim waris nilai. Kalau ulun tuh biasanya kan jalur islah gitu lah menyelesaikan ini waris. Kita ini kebanyakannya ketujuh menunda waris. Waris tuh kada dibagi-bagi gitu lah. Meninggal dah arwah nih. Kada dibagi-bagi sidin juga lagi. Ini imbah meninggal, bini ini meninggal, seharusnya bini meninggal tadi selesaikan oleh waris. Bagi lawan anak-anak. Ini kada. Itu kawin pulang sidin. Kawin, bini pulang. Mbak anak pulang. Ini kada dibagi-bagi juga waris. Ini akhirnya bak meninggal pulang nang laki. Ini unih nang bini nang anom deh. Kada lagi pulang dibagi waris. Kada dibagi, sudah 2 tahap sudah ada dibagi waris. Balaki lagi nang bini ini pulang. Ini meruntut, imbah itu meninggal nang bini. Nah, hanya berbagi waris. Ini rumit menyusunnya. Seharusnya clearkan dulu. Meninggal arwah. Paling kada benar tuh lah, paling kada benar. Amun orang-orang nang kayak di Martapura ada yang menginformasikan, guru sekumpul tuh kada sawat seminggu umpun sudin piris waris. Ini. Nah, kayak itu juga kita nih. Kadang-kadang ada jopang pertimbangan. Ada jar kasihan umat amun arwah meninggal, amun kita begini umat kada ada pendapatan. Nah, ini ayo lu tahan. Cuma amun umat kacang kawin bagi hulu waris. Hanya sidin suruh kawin. Mun kada dikawin kadang alih pulang rumit pulang pembagiannya. Nah, gara-gara sing kita waris inilah nang kebanyakannya bakal keluarga badang sana kada barawaan. Maka masalah di situ pian rumit bener rejin mandem akan nang ini. Rumit. Nih. Maka bila orang malam Lailatul Qadar orang mendapatkan rahmat Allah, orang mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar itu laksana 83 tahun, sebentahun sidin lopot terus. Ada mau kana. Kenapa? Karena disebabkan bakalahian. Wal musakhin. Yang keempat. Yang keempat ini orang yang tidak mendapatkan ini rahmatnya Allah Subhanahu wa taala pada malam Lailatul Qadar itu adalah al-wal musakhinu ya'nil al-musarimu wa huwa allazi yaqallamu akahu fawqa salasati ayyam. Musakhin itu orang yang bertengkar sehingga kada berawaan lebih daripada 3 hari. Nah, itu termasuk musakhin. Oleh sebab itu kita jangan sampai bertengkar. Maulah berawaannya nangalih. Nah, tapi amun kita berusaha marawa, tapi inya kada heran-heran 3 kali kita marawa. Barang kayak apa caranya marawa toh? Kalau biasanya cara marawa seseorang itu, cara marawan pada tahu sidin patang keluar situ. Ketakunannya tuh anu menyegeluh pian keluar situ sudah tahu sidin aku nih keluar ditakuni pulang. Kada itu teknik aja aku nih hendak marawa sali sudah dibui marawanya ada akon
Ini. Nang kedua, ulah lagi bentuk nang lain. Ulah kan udah bingka. Antari sih dia. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kotok. Nah kami berniat nambari pian bingka. Nah pemberian di sini. Nah dua sudah tuh kada hakon marawa juga ya boleh. Nah ini. Nang ketiga ini kayak apa bentuknya dirawa. Bila sudah 3 kali kita berusaha untuk marawa, tapi inya kada hakun, berarti kita sudah selesai. Selesai sudah kita. Artinya kada termasuk kita kategori al-musakhin, orang nang kada barawaan lebih daripada 3 hari. Kasihan pian gitu nah, malam Lailatul Qadar kada dapat. Orang yang sesuai kapasitas yang 4 macam ini. Nah 4 macam nih. Tidak minum khamar, ini tidak durhaka dengan kedua orang tua, tidak memutuskan silaturahim, tidak, artinya kada termasuk kategori orang yang kada barawaan. Kebetulan tuh malam Lailatul Qadar orang ini mendapatkannya. Orang ini mendapatkannya. Ini dapat sidin keutamaan pada malam itu. Karena apa? Karena nang 4 macam itu terpenuhi. Dapat sidin. Nah makanya orang yang demikian itu biasanya nang mendapatkan yang demikian itu masuk kepada ranah mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar itu mudah. Kada berat hati karena hidayah Allah ada. Sudah berniat sidin 10 akhir tu berhimat aku ni katakan amal ibadah, membaca Quran, membaca tasbih, membaca zikir, salat tarawih kada aku tinggalkan. Begitu mudah menjalaninya itu. Kenapa? Mungkin kita nang 4 macam ini tadi sudah terhindar. Bila keutamaan Lailatul Qadar 83 tahun amal ibadah tu kita kada kawal lalu menggawi, berat. Nah teliti nang 4 macam tu. Mungkin aku ni rasanya lah mun kada berwaan asa kada dak aku ni. Memutuskan silaturahim kada dak aku ni. Nah ini minum khamar aku kada mabuk juga. Tapi kenapa maka malam Lailatul Qadar ni koler, sembahyang tarawih tapi hendak. Ini sampai puasa gin menguler juga gitu tenah. Bisa aja kategori durhaka kue kita. Teliti dulu. Mungkin aja di waktu hidup itu ada menyakitkan hati kue kita. Sehingga sampai ke mati-mati kada sawat minta maaf. Maka amun sudah terjadi yang demikian kayak apa? Paling kada benar satu, wujud tobatnya itu dibuktikan dengan selalu mendoakan, membaca doa birrul walidain, rabbi firli wali walidayya. Yang kedua, datangi kuburnya tuh nah, dibina, diberasihi, diziarahi. Penyesalan ditanamkan di dalam hati. Bila sudah asa minda nyaman, beribadah minda nyaman, hendak menyambut Lailatul Qadar nih. Kawa aja turun terus tahajud kawa, sembahyang tasbih kawa. Berarti Tuhan sudah memberikan pengampunan. Itu aja deteksinya. Bila kita merasa berat, behimat para ulama yang menyampaikan keutamaan Lailatul Qadar, kada terpengaruh sidin. Kada ada kapingin. Mungkin nang 4 macam ni ada satu nang tak kurang di situ. Kenapa disebutkan di sini? Bila orang nang 4 macam itu, apalagi ke-4-nya terjadi, nah ini ngalih benar urusannya. Mabuk iya, durhaka nomor 1, kada berawaan sudahnya, pangalahian pulang. Amun di WA tu bilang sidin aja nomor 1 nih model kayak memprovokasi orang. Nah itu kita bahaya juga tuh kan. Atau pula perilaku kita memprovokasi orang sehingga banyak orang kada berawaan. Masuk toh. Nah ini ngalih mana nambahin ini. Kita ini memprovokasi orang, itu yang disebut istilahnya adu domba. Sehingga banyak orang kada berawaan diulahnya. Ini lebih dahsyat daripada itu lagi tadi.
Itu malam Lailatul Qadar kada tersentuh sama sekali. Imam pang hendak bertobat nang kayak apa? Bila hendak bertobat jangan lagi memprovokasi orang. Nang orang kan atau provokasi itu paksa seorang mendamayakannya. Akui akulah sebenarnya buhani kam nambah kalahian nang itu dah. Nang peceting di WA nang kayak kini itu dah. Tuh aku nak ampun ulahan. Jadi aku banyak minta ridai lah. Napa 4-5 kampung orang bakalahi dapatnya. Diulahnya provokasi. Nah orang nang katuju menggerakkan jari jemarinya melalui media mengakibatkan orang bakalahi, inya pun termasuk kategori, bahkan itu 2 kategori al-musakhin lawan kati orang rahim. Kada dapat pintu rahmat pada malam Lailatul Qadar. Jadi kita menggunakan media Facebook, WA itu gunakanlah yang baik. Jangan digunakan provokasi. Atau mendustai publik. Ketahuan biar nang dusta tu ketahuan. Nah, sidin di crop sidin napa-napa video nang ini seakan-akan jadi kayak ini. Itu mendustai orang juga. Nah, ini. Nah, oleh sebab itulah hendaklah kita menghindari yang demikian, yang 4 macam ini dengan waktu yang tersisa ini. Dengan waktu yang kada beberapa hari lagi. Ini kada beberapa hari lagi hari raya akan tiba. Artinya ada kesempatan kita untuk membenahi diri. Mudah-mudahan kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Pada itu kesimpulannya, mudah-mudahan dengan tanazzalul malaikatu warruh fiha bismi rabbi min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajar. Nang malaikat turunan membawa rahmat Allah, membawa perkara umat itu sehingga sampai juga ke rumah-rumah kita. Sehingga kita hindarilah minuman khamar, kita hindarilah durhaka kepada orang tua, kita hindari juga memutuskan silaturahim, dan kita hindari jangan sampai kada barawaan. Bila itu kita hindari, insyaallah Lailatul Qadar itu dah dapat. Kada perlu kita mendatangi orang nang datang Lailatul Qadar sana, kada perlu. Itu bisa saja pian propaganda dan provisi. Ini datang ke sana, amun bujur-bujur Lailatul Qadar tuh seumur hidup pada hilang. Amun 2-3 bulan pajah kisahnya tuh lain tuh kemampuan anu aja, propagandanya aja. Nah ini karena ulun yakini bener tuh nah, nang ulun yakini tuh lah nang dapat Lailatul Qadar tuh nang bukti sampai wayah ini nih nah. Sampai ini dalam menakib itu kan datu kalampayan tuh sering mendapatkan Lailatul Qadar. Lehati aja juriat sidin dan kelompok sidin itu semuanya berkah. Itu nah ianya orang-orang yang dituruni Lailatul Qadar. Ngomong nang ini kayaknya kita nih rame nih. Imbah hari raya nih pian itu aja kena di mana nang datang nih. Di mana nang datang tuh. Datangan ke sana. Nah, kena 6 bulan pajah atau selesai dah. Nah ini nang ianya itu kita nang beramal ya mendapatkan 1000 bulan. Ulun banyak minta maaf, banyak minta ridha, mohon maaf lahir dan batin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna 'ilma wa sa'adna fi rizqina wa barik lana bima razaqtana waj'alna mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi ayunihim waj'alna wajihan fid dunya wal akhirah minal muqarrabin ya kasiran nawal ya hasanal fi'al ya qaman bila zawal ya mubnin bila mizal walakal hamdu walakal minnatu walakal syaraf ala kunniha Allahumma ya muhawil hal wa halana wal muslimin ila sanil hal ya jisi ya muta'al rabbi yasir la ta'asir bi tamim bil khair wa bisikatuna la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim.